Buat teman-temanku semuanya, my bro, my gengs, jangan lupa ya di like, komen, dan di subscribe. Karena like dan subscribe kalian kebahagiaan buat saya. Hai deh. Ah, nasib jadi BO. Eh, OB. Orang hari Sabtu libur kita suruh masuk. Dikata lembur. Eh, ntar begitu pas bagian gaji dapat lembur cuma lebihan 10.000. Buat beli apa? Tapi nggak apa-apa, namanya orang kerja sekarang susah, nggak gampang. Apalagi musim virus kayak begini, orang pada dipecat-pecatin, yang kerja dipecat-pecatin, tukang ojek yang tadinya narik penumpang dia jadi narik dirinya sendiri. Ah, kita masih untung masih ada kerjaan, nggak apa-apa lembur, jalanin. Hari dah si kok mau kemana? Mau kemana? Ya tahu kalau tangga namanya mau ke atas. Kan naik. Sini dulu, ngomong ngobrol. Mas mau ke atas aja. Ini kan ngobrol. Ih, jangan nyelonong aja kayak angkot penuh. Sini, sini dulu. Wah, ribet banget tuh jadi orang. Eh, nggak boleh. Kaki gua pegel, gua mau makan. Waduh, ngkong, cuma ngkong doang kali yang lecet sini. Engkong mau kemana? Ini mau ngomongin cucu gua. Cucu, ini kantor bukan panti jompo. Iya, Wah, panti jompo, panti jompo lu. Lah mau ngapain di sini? Ini kantor. Eh, lu kan kata sama gua, lu jangan ngomong panti jompo. Bukan. Sensitif kayak datang bulan, maksud saya kan mau ngapain di atas? Mau nemuin siapa? Cucu gua. Duduk dulu, duduk, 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 capek. Ah, iya. Mana sarungnya longgar lagi. Lu ribet banget lu sama gua lu. Eh, engkau sini mau ngapain? Mau ketemu cucu gua. Mau ketemu cucu? Ah, Cucu? Iya. Pakai Cahyati nggak? Cucu Cahyati. Itu yang dangdut. Tahu aja lagi lucu aja. Gua mah penggemar dangdut. Oh, cucunya di sini sebagai apa? Kerja di sini. Ini kantor kong, bener deh, nggak boleh sembarang orang masuk. Hari libur loh. Lu engkong nyelonong aja. Lu nggak boleh gua. Ada tata keramanya, tata caranya, ngobrol dulu di security di depan. Kalau udah kesini kan ada saya yang beres-beres, tanggung jawab. Nggak boleh main ke atas aja. Ya, gua ngeliatin orang naik ke atas, gua naik ke atas tadi lihat mana. Iya, orang naik ke atas kan karyawan. Engkong di sini bukan karyawan, wan karya. Wan kali ya? Iya. Oh, gila kan ini orang lama-lama ini. Mau ketemu siapa? Hah? Cucunya. Cucu gua. Dia kerja di sini. Iya. Sebagai apa ya? Saya nggak. Wah, gua gak tahu dah mau kerja di bagian apa gua. Namanya siapa? Nanti saya bantu cari. Takutnya engkong palsu. Ternyata di sini cuma mau ngebobol. Oh, lu nyurigain gua lu. Bukan ngerjain, ngapain saya ngerjain nama engkong soal. Bukan ngerjain, saya belum nanya cucunya siapa, ntar saya bantu cari. Takutnya di sini ntar ada kehilangan, saya yang disalahin. Ya ampun, sekarang gua tanya sama lu. Emang gua ada tampang nih pencuri? Nggak perlu tampang mencuri kok. Kali aja nih sarung gede mau mau masukin TV 32 in. Kita mana tahu begitu turun Lu begitu. gila kan jalan gua mondol begini. Ya makanya saya tanya. Ah, dari tadi sabar banget. Golek, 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 golek. Udah nggak beda dulu nih. Golek. Batal dong. Gimana waktu sama siapa buruan? Cucu gua. Namanya siapa, ciri-cirinya kayak gimana? Dia pakai kacamata. Ini kacamata. Jenggotnya kayak gini, bewok kayak gue. Oh, bewok. Iya. Oh. Badannya gemuk. Laki. Ya masa iya perempuan ya, bewok. Lah kan dia perempuan juga ada bewoknya. Gimana kagak ada. Buset, ada, lihat dong di berita-berita ada bewoknya juga. Itu mah laki dasarnya. Ya kan kita mana tahu. Kayak gimana, kayak gitu bener orangnya. Iya, badannya gemuk. Oh, ini kali namanya Mak. OB, OB, dia OB juga bukan? Gua gak tahu dah jabatannya apa sih jabatannya. Gimana sih nyari cucu ke sini nggak tahu jabatan, nggak tahu nama, nggak tahu apa. Jangan-jangan nama sendiri juga nggak tahu. Tahu lah gua. Siapa namanya? Oh, siapa? Kong Ipin. Tahu namanya. Ada duit nggak? Nggak ada. Ah, bukan Kong Ipin, Kong Kismin. Kong Ipin. Nggak ada duit. Miskin maksud lo? Iya. Ya. Oh, ayo Pak. Ini, Pak, saya Ada apa, ya? Ini saya lagi kerja, Pak. Iya, saya kan bapak udah saya lembur, Pak. Ini apa ini? Ini tadi datang dari pagi ke sini nyerono. Saya pikir siapa ini? Saya lihat di luar kok nggak ada orang. Saya pikir anak kucing dibuang. Ya ternyata itu, mungkin masuk ke sini. Mau ke atas, mau kemana begitu. Lu kan harus naik. Ngapain suruh naik lah? Pakai sarung naik. Buset, aromanya kemana-mana, Pak. Jangan. Udah, bentar, Pak. Bapak diam di sini aja. Ini urusan saya, Bapak jangan mengotori tangan Bapak dengan hal seperti ini. Aduh, main kucing aja lu. Tuh, tenang. Udah urusan saya. Kata lu, lu. Pak, gue yang megang. Udah, iya, maksudnya saya mau sini. Kurang ajar lu. Emang lu. Udah, duduk dulu aja. Duduk dulu. Duduk lu. Main gua harus hormat. Oh, hormat. Nah, itu Lu jangan begini ah. Ini gue. Sama yang tua harus hormat. Iya. Oh, Kasih tahu, dengerin kok. Assalamualaikum, Mbak. salam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa? Hah? Bapak saya. Saya Tuh, ini. tinggal dari kecil makanya sini manggil saya bapak. Keluarga nggak akur. Gini. Ini keluarga yang akur, tapi nggak yakin. Jarang-jarang ada keluarga kayak begini. Ntar gue tinggal telepon on the spot. Waktu dia begini. Dia ini tinggal sama gue dari kecil. Jadi menganggap gue seperti bapak. Walaupun aslinya cucu. Cucu. Bapak gua udah nggak ada, Cak. Ah. Ini yang ngawat gua dari kecil. Jadi Oh. panggil bapak, tapi Iya. aslinya kakek. Iya. Nah, sekarang begini pertanyaannya, ada nggak kira-kira yang bawa paracetamol pusing saya nih? Ini cucu gua. Oh gitu, Pak. Jadi kebetulan Dan belain gua dah. Gua males. saya niatnya mau beli nasi padang. Hmm. Cuman nasi padang habis, dia minta tunjang, nggak ada. Terus lu kasih apa? Terus saya tadi ngomong rendang, rendang daging nggak ada, rendang hati nggak ada. Kagak lu ngomong gitu. Iya, tadi udah, Cak, kalau emang nggak ada rendang sendal jepit yang agak alotan, nggak mau dia. Aku tadi udah saya masih dulu. Nah, kebetulan masih ada tugas yang harus saya kerjain. Udah, ya, nanti di ruangan saya. Yes, Ayo, Pak. angkat jadi manajer. Ya. Angkat jadi manajer. Siapa yang mau jadi ruangan ini? Itu yang ada di rumah. Gua pecat.